Samuel laibu nihna bung 1. David in Saul sih thu a thei. Huan hichi ahong hi a, Saul sih nungin Amalekte zou khin David ahong kik nawn a, Ziklag ah David ni nih a om hi. Hichi ahong hi a, a ni thum niin, ngaiin, mi khat Saul panmun akipan a puante bohkeksa leh a lu a leikai niaunuau in ahong pai hi. David kiang ahong tunin leia bokkhupin zahtakna a pia hi. David in a kiangah, Koi apan hong pai na hia? a chi hi. Aman a kiangah, Israel mite panmun apan hong taikhia ka hi, a chi hi. David in a kiangah, Bangchibangin thil a om a, hon hilh dih ve, a chi hi. Aman a dawng a, Kidouna apan mite a taikek ua, mi tampi pukin a si uh. Saul leh a tapa Jonathan leng a si tuaktuak uh, a chi hi. David in amah hilhpa tangval kiangah, Bangchiin ahia Saul leh a tapa Jonathan a si uh na thei hia? a chi hi. A hilhpa tangval in, Bangchi chi hiamin Gilboa tangah ka na om kha zenzen hi. Ngaiin, a teipi ngaia Saul ding ka mu a, kangtalai leh sakol tungtuang miten a hon naihta uhi. A nunglam a ngat leh a hon mu a, hon sam hi. Ken, Hiaiah ka om, chiin ka dawng hi. Ka kiangah, Kua na hia? a hon chi a. Ken, Amalek mi ka hi, chiin ka dawng hi. Aman ka kiangah, Hong ding inla, hong that mai dih, ka hing lai vang laka lungdonna in lah hon manta ngala, a chi hi. A kiangah ka ding a, huchiin a puk gawp khinsa damzou nawnlou ding chih ka theih ziakin ka that ta mai hi. A lu a lallukhu leh a bana tau ka la a, ka pu kiangah ka hon tawi hi, a chi hi. David in a puansilhte a botkek ta a, huchi mah bangin a kianga mi om tengteng in leng a hih uhi. Saul leh a tapa Jonathan leh Toupa mite leh Israel inkuante a sun ua, a kah ua, nitaklam tanin an a ngawl ua, namsau a thah a hih ziak un. David in amah va hilhtu tangval kiangah, Koi lam a mi na hia? a chi hi. Aman, Gamdang mi, Amalek mi tapa ka hi, chiin a dawng hi. David in a kiangah, Toupa thaunilh hihmang dia a tunga khut khak bangchidana lau lou na hia le? a chi hi. David in tangval khat a sam a, Va naih inla, that in, a chi hi. Aman a va sat a, a si ta hi. David in a kiangah, Na sisan nangmah lutung ah om hen, nangmah kam ngeiin Toupa thaunilh ka that ahi, chi a na puan tak manin, a chi hi. David in Saul leh Jonathan a kah. David in Saul leh a tapa Jonathan hiai kah tam in a sun hi. Thalkap dan Juda suante sinsak dingin a sawl a, ngaiin, Jasher laibu ah hiai gelh ahi. Aw Israel, na kilawmna mun sangte ah thah a that ua, na mihatte a pukta uh. Gath ah gen kei unla, Askelon kongzingte ah puang kei un. Huchilouin zaw Philistia tanute a kipak ding ua, zeksumlouh tanute a vualzou kha ding uhi. Nou Gilboa tangte aw, na tung uah daitui leh vuah ke kei hen. Thillat dingte leng suan sam ken, huaiah lah mihat lum, Saul lum, thaunilh louh mi lum, bang maiin gilou takin a paimang uhi. Thah a omte sisan apan leh mihat thau apan Jonathan thal a kik nawn kei a, Saul namsau a vuakin a kik nawn kei hi. Saul leh Jonathan hindan a deihhuaiin a kilawm a, a sih un leng a kikhen kei uh. Mupite sangin a hat zaw ua, humpi minelkaite sangin a hat zaw uhi. Nou Israel tanute aw, Saul kah un, puansan kilawmte na tung uah a bang a, Na puan uah dangkaeng a zep hoihte nate hon koihsakpa ahi. Kidou laitaka mihatte a puk maizen uh. Aw Jonathan, na mun sangte ah nang a hon that ta uhi. Ka unaupa Jonathan, na tungthu ah ka lungzing petmah hi. Ka tunga na hoih mahmah a, non itna a lamdang a, numei itna a khup hi. Mihatte a puk ua, kidouna galvante leng a mangthang khinta.